Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sahabatku, kembali bertemu lagi di channel Uyu Ribon. Di pagi hari ini saya kembali mancing di pinggiran laut dengan menggunakan umpan udang. Pagi yang indah, suasana sangat adem. Untuk lokasi sendiri berada di pantai Lam Tengah, Kecamatan Pekanbadak, Kabupaten Aceh Besar. Baiklah sahabatku, kita coba bermain di tepi pinggiran pantai ini ya. Semoga ada hasil di pagi hari ini. Selamat menonton. Cuman sayangnya air sedang surut. Entah ada di sini, enggak. Kita coba sajalah. Strike. Udah sob. Strike pertama sob. Ikan apa gerangan nih? Ya, apuh. Ikannya jatuh. Ikannya jatuh. Ya. Oh, bunyi dia. Bunyi dia ikan kot-kot. Ikan kot-kot ternyata. Kot-kot. Strike sap. Aduh, lepas. Strike, strike. Strike kedua sob, strike kedua. Nah, dapat lagi nih. Oke sob, kita lanjut. Depan ada umpan nih. Mudah-mudahan ada yang nyangkut. Kita selamatkan ke darat ya. Sepertinya sudah ditarik tuh. Sepertinya sudah ya. Tunggu bentar lagi nih. Kita tunggu bentar lagi sob. Takutnya nanti lepas lagi. Udah sob, udah. Lagi.
Kenapa nih sebelah? Baji. Aduh. Ikan baji. Ikan baji dibilang nih. Bismillah, kita coba lagi sob. Strike lagi sob. Strike. Dapat lagi. Lanjut sob. Bismillah. Strike sob, strike. Strike. Dapat lagi sob. Ini lemparan terakhir sob. Selesai ini ya kita pulang. Umpan udah habis. Sob, strike. Dapat lagi. Dapat lagi, alhamdulillah. Baiklah sobat, kita sudahi mancing di pagi ini. Silahkan subscribe, like, dan komennya ya untuk channel ini. See you again. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam satu jurang.